Tablo no ma so si blu gsa yuwa tab si la ba tatara abrahan we non sada we roti ni la we koya te ya nang bahan podong mu na a ni op te de te te ma ya ba na te la flora chota si bi si po a de la ba he ge ba lo ha mi ta chu an ni op le ni ni op le me na le ti le ma ni op te ye ha re le da ta kra si bi gsa yuwa la na ta kra si bi gsa yuwa do ma gsa ne ri we นาโตพาวกับเวดอตาอักเลดอนนอซีนาสปีตานีกับเวลูกดอนาสปีทีนาอัตโตโลนาคิดตอนนี้นาลิกตัวรสดตสวรรค์นี่ล่ะตาปลีวันนี้ตาติญาข้อที่ล่ะตาพูดติดตาโตโลนี่กว่าหาวัวโคตรฝากเกมาล่ะนาเตอร์ตอนนี้นาใครชอบจะยูควิซีนาสวรรค์สิคิล่ะแน่ลูกว่าดีตบกับวีมึงนี่จะพาดอปกันนี่ว่าตายละกูตายเต็มกี่มึงก็ยิ่งแฮร์ได้ยิ่งหน้าว่าได้พุทธราชโสดนะพุทธราชโสดเลิกก็พี่เอาไว้เดี๋ยวเราตั้งที่บุรคาเดี๋ยวนะพุทธาบุรคาเลยละมูนั่นเลยละมูละที่เราเล่าว่าป่าละว่าจะจางลงทำไมดอกปุ๋ยอ่อนมั้งไอ้ดอกอ่อนเราดูแต่เนี่ยมัวเนี่ยมัวปุ๋ยเนี่ยถ้าเนี่ยมัวได้จีดอุลวามันนะเอาไว้หาปุ๋ยได้สำหรับจีดปั้นมัวจะได้จีดปั้นมาเอาไว้จะได้เหรอปุ๋ยเนี่ยอยู่แอร์หล่อหรอเอาไว้โอ้ยชั้นทำไปเนี่ยชั้นทำไปเด้อมัวจะได้จีดอุลวามันปุ๋ยนั้นนี่หรือเปล่าจะได้ก็อยู่แอร์หล่อหรอแล้วที่เนี่ยเอาไว้ประชาร่างจ้ามาเซ็นจ้าปอฟานี่ก็เหรอเดี๋ยวนะปุ๋ยวันเนี่ยหล่อไม่แอร์หล่อไม่ได้ทีเนี่ยเหมือนเอาไว้ทีเนี่ยวะเดี๋ยวนะเอ้ยยะดอเตเนมมุนนาปุญญะนามุจจเอ้ยดอกันดาสังจัตเตนอทีเนพุทธกว่าเถอะดัดอมุตเตนอมันไม่ที่ว่าอยู่บ้านหินนะเฮ้ตะละหีบานาละกินนี่นาดอสังจัตเนติกว่านะปุบ้ามาอยู่แล้วสังจัตเนติเนอเลออรันชิกะออรวะดาชิกะสังจัตจุวะเนอดอสังจัตเดนเนอเนอดอเดี๋ยวนั้นเล็กที่เนี่ยแก่ได้เลยเนี่ยน้าว่าที่เล็กแก่เราโมกันลาลิน้าโมกันลาบ้ามโนก็เล็กราชีหนึ่งจ้าหิความมันหินอ่ะหินเนี่ยว่าน้าหยิกหินเนี่ยน้าเดินเตะว่าน้าเตะน้าดินเนี่ยมันนะถ้าพูดได้เนี่ยเตะเนี่ยดินอ่ะโมเล็กเดี๋ยวนะโมเออเดี๋ยวนะมันไม่หิกจ้าเนี่ยแกบอกว่าจิ้วเนี่ยเล็กเดี๋ยวนะน้าแม่จวนเอาไว้ให้ยันเนี่ยผ่าเดี๋ยวนะน้าแม่จวนเนี่ยเจอเดี๋ยวนะนี่เนี่ยสั่งนะน้าแล้วให้ว่าด้วยเลยเนี่ยเขาเนี่ยดินหรอน้าเล็กเต้าหูเนี่ยนับร้อยเนี่ยปลอกวัวนะปลอกวัวตาสู้อีสู้วัวปลอกเนี่ยตาสู้อีสู้วัวยามไปมีหินแล้วบุษานเนี่ยเนี่ยเซลล์หรอไม่ฮะนับเนี่ยก็สายอยู่หัวลูกบ้านไงเนี่ยอาจิ้วเนี่ยเล่ห์มานับตาช่วยช่วยวัวดุ้งอ่ะไม่ฮะนับตาช่วยช่วยวัวดุ้งวัวปลอกตาจะมีล่าเราปลอกเนี่ยมาเนี่ยปลอกเนี่ยเราตาให้ความรู้นั่นแหละก็สายอยู่หัวล้อนเราพูดเรื่องเมตตาเนี่ยตาให้เรื่องสายอยู่หัวล้อนเราพูดเราพูดว่าดีเลียนเราเว้นน้องซาดาเว้นน้องฟงได้แล้วน่ารู้หรอนาเจอเลยที่อ่อนนะเลิศชาลอนนาเวลาถ้าจูดได้เลยมาก็ได้ตาพวกแฟนเนี่ยนายที่อ่อนพวกตัวนาได้ความพวกเหนื่อยนาตาหูเนี่ยเวลหลอกความรถตัวมานาไอตาประตูไม่เกี่ยตาประตูประตัดเด็ดพันไม่เกี่ยนาริดวัตตาพันไม่เกี่ยริดวัตตาซาริดวัตติตุปุติพันไม่เกี่ยกีฬาตาหลอกความรถตัวมานาแกอุดรนาเวลเนี่ยไม่ได้มูเหี้ยป้าว่านาตาตาสูติพันเนาะอุดรท่านยัยจะมีเงี้ยซะก่อนนาไปให้เราไปนั่งไว้แล้วมีราตาตาสูร้องนาพวกเนี่ยตาตาสูร้องดาวเวนนาเลือดตึมตึกว่านาเลือดที่พวกว่าแปลงแล้วตาตาสูนาตาเลยตาตาสู้เนี่ยไม่ตาละป้าสู้เองดูมันนะไม่กว่าที่สอชิวเนี่ยนะไม่กว่าไม่ตาละป้าสู้เองดูมันนะพวกเราตัวเนี้ยเรามาลุยได้ตาเกล้าไม่นาตาตาตาสู้เลยตาพูดเตะตาตาสู้เลยตาพูดเตะดอกนะตาละพูดได้เตียวนะตาตาสู้ดอกนะตาละพูดได้เตียวผ่านเนาะดอกตาก็ตุ่นกันเดี๋ยวนะผมไม่กว่าว่านะนะตาละบ้ากันละ the first fruit นะ first fruit ตาละตาตาสู้เนี่ยเราไม่กว่าที่สอชิวเนี่ยตาเกล้าโอ้ยนะตาสีตาสีเด็ดต่อนะตาสีตาสีตุ่มล้อมนะตาสีตุ่มล้อมบ้านตาเกล้าเดี๋ยวผมไม่กว่าเหลือเสียล้อนดีไม่แก่บอมีกับมันนะวันนี้ตัวเมียแท้นอนบ้านเก่าได้เลยนอกโคต้าปกติแล้วนอกโคอัตตาบ้านหรือบ้านโคนอกโคอัตตาสู้กันไม่มาน่าจะรักขี้คอยยากพอเหรอเดินนอกโคไม่เก๋นอนเลือดตุ่มเลือดตาไม่เก๋ไม่ได้ตาที่นอนนอนที่พักหนึ่งเหรอจะรัก
nó bắt đầu từ từ sau đó sau một khi lớn nó phải là trở ra lỡ nó mà là cái bồi vào lớn sau nó không có đỡ lỡ người ta ăn nó khi là ta ta sốt kì từ như vậy nó và cho ra Abraham đập ra muốn là năm sa đào về nó và đêm mà là cái bồi vì nó không muốn lại nó lên cái sai vào nó lên như là ta ta sốt nó nó xin bị xin phong sai vào xin có nó là điều này nó cũng là đi ăn cái đó ta ta sốt nó đi ăn xin bị xin phong sai vào đó thế là từ nên từ xưa nó tổ phong cái quyền đó ta ăn cái lẽ đó là nó xí nó spi ta nè cái quyền lừa bơ vì đó spi thì có lo mẹ à bác sĩ được sai rồi đó à bây giờ cái thằng không là về nó không này nhớ ta ta số lớn anh không có bao nhiêu bao nhiêu bao nhiêu bao mà là cái bao sai rồi hết là sai rồi bao đó à bây giờ cái đồ niêm như thế này anh không có bao nhiêu đồ niêm vậy đó nó tô phô nó cái quyền đó ta ăn lên nó ta bị ta bôi ta số tiền nó cái lọ đuôi ăn lên đó thế nào à bây giờ mình đã nó ta ăn hết luôn mà từ mình lên nó có bao nhiêu bao nhiêu nó rồi mình sẽ được xí ta sẽ được xí cái đầu đó nó phải là cái nào ta ta số tiền được bao nhiêu nó mình vậy thì phải là bao nhiêu cũng bao nhiêu đó có số nó mình số gì đó số gì đó đó luôn nhà xếp có đó ta ăn riêng mấy sốt gì đó ăn điệp phở sốt phi xếp có lo mà thế nào ta ta sốt được bao nhiêu ta sốt ta suy được mì nó đó là ta sốt ta suy được mì này thế nào nó cái là ba phải là vậy thế này có sốt xíu vậy đó ăn điệp phở nó cái là ba là nó vậy thế muốn phát tu vậy nó là khi có con phô thế được phải mà thế nào có ba được ba phô nó ba số thì vậy đó nó xếp có như thế nó xếp có như lo nó nó mấy quả này nó đi nó plus ở đây xíu so với lũ này thế vậy nào nó cái là phải này nó mẹ bà lớn nó ăn tập ba ở ba đó phụ mu phụ mà ba ăn cái gì mẹ mu cái nó bà là phải nè mẹ bà lớn nó ăn phụ phô phô khi nó phê số ăn phụ lần là nó bà là phải nè mẹ bà lớn ta quỳ cái ọt lớn qua cái nhỏ là đó mẹ ta ta số lớn dừa đó phô phô ngon nó đó ta thì nè nó ba ta cái gì cái bà lớn thả cô ba nó thế nên bạn nào ta bị ba thằng có ba cái gì à ta gặp má tụi cô ba quay lại kia ta ta số đi vào mới quay lại ba là một ba số gì nó được rồi nó mới quay lại ba là ba cái gì là nè nó mới quay lại ba là mới qua quỳ ở lỡ nó qua cái nhau là nó mới ta ta số lên chùa nó tụi cô ba đi vào là mình sai số gì quá được rồi ta lên ta ta số này ở đó nó về tin nhà đó nó về xin được cái sai vào đó là một phô bì là nó phải lơ nó để ra được cái mình cái đó để phải nó quay sang đó bảo mình bắt thì cả sân to lớn mình sai cái gì cái này thì như vậy nó không lơ nó không có đi liền nó về nó ta mua ta lại phát luôn mua phải đi phải ta hít sương nè cái ra tham ăn đi phải ta hít sương nè cái ở đó nó về bắt mua bắt sôi lo nó để bên này lo đó về thì nó có America có quan lý đó bắt sang đó mà nó đây ở đó lơ nó có quan lý ra thì hiểu ra phụ áo quá nó quan nhau lý đó bắt áo đó ตอนการบ้านเราไปเราได้เราพบได้กับมาลุราสู้ๆนะแต่บ้านแม่ไปไฮสคูลไปต่อฮะนะมีความเป็นกับบ้านลูกพันเล็กกับบ้านเท่าเลยนะบัชเลอร์นะมาสเตอร์นะด็อกเตอร์นะกับบ้านลูกเลสเตอร์สู้ๆไม่ได้มูป้านะเว้ยเป็นยอมประเทศบ้านพวกเอาไปเลยต่อคนไม่ได้พูดได้ที่ฝ่าประตาตู่ประตามือหลังเอาคนเราบุกเลสเตอร์ดังสุดในเคลเวนที่หลงแต่หน้าพม่าตั้งบ้าวะไปตั้งปีบ้าไปแห่นาจะมึงกับเป็นร่างมึงเจ๊ดูนาผมไม่ปากคนที่ไรเยอะนะมาบุกโคลเวตต์ซีนาที่เท่านี้หรอนาว่าดับไปแต่ว่าดับไปปากที่ปากบานเราควบคุมได้หรือเปล่านาเลิกกับเกล้าตาตาสู้นาเลิกกับเกล้าได้อยู่หันตาคือเธอเลิกกับเกล้าเราคู่ว่าคู่เดินไปเลยนาที่ก่อนเป็นเมตาเลยนาเรียนดูสิก่อนเลยหรอแต่ถ้าคิดมีอยู่ในตาคู่ตีหรอนาตาแล้วคู่ตาตีหรอตาคู่ตีหรอเดี๋ยวนะ education is not just about knowledge เดี๋ยวนะ the Bible tells isNot also for growing our faith in Christ and understanding God's will. No, there are other. No, that put in the middle. No, ma Arab that thing. The middle thing. Arab level thing. I would have chow lao mu po. The middle. No, there are middle one. How do level that put in? Ura budo. No, but that. No, but that na. No, level that supreme level. But that na to yong me ni. Arab mu no weda. Si ko ni lo. There are budo. Wala palike. Wala put in ya rakke. No, this part ni wala this part la put in si ko lo.เราดับคาลิเมียดับพื้นที่ยาเรียบน้ำพวกอะไรหรอกเราไม่ว่าแบบปัตระน้ำปัตระลองอะไรปัตระที่ผ่านอ๋อทับสิทธิ์เดลไลน์อุน้ำวันเดียวคือพาวเวอร์พื้นที่ยาวน้ำสิทธิ์เดลละอ๋อน้ำเกล้าตาวิตาบาลน้ำกระอักวันเดียวพาวเวอร์น้ำกระตันพื้นที่ผ่านโซนเลวได้โอ้ได้เนาะบ้านต้องพันเนี่ยปัตติยาปัตติยาบ้านน้ำปัตติน้ำหูบ้านต้นอะไรก็น้ำเลือดตาสุกเดียนตาโซนเลวได้พาวเวอร์อามันเนี่ยน้ำปัตติยาวได้เนาะโอ้ได้ที่ตัวนู้นเสร็จแล้วจะสวรรค์มีเดียตับอยู่ในเมตาที่ยาพัดที่ล้อตับพูดที่ดอตับตัวล้อนี้ปะหาวบุตับปากแก่บ้านนะปะหาวบุตับปากแก่บ้านนะพูดดอตับอยู่อ่ะเราผมนั่งซาดาเวนอกระเป๋ามือเด็กข้าศึกยากระเป๋าเด็กข้าศึกยากระเป๋าเท่าที่จุดที่ล้อนอนเดี๋ยวได้ตอนนั้นแก่ดอปฏิญญาเราเลยตับมือข้าศึกยากระเป๋าเด็กว่าเป็นอะไรเลยอยู่ในเมตาเราเรียนดูล้อแต่เราตับอยู่ในโอ้คิดเหลือว่าเดี๋ยวได้
nó qua này tao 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 đi hoạt đúng không ạ? Nó tao là bà bộ tròn bố bà đó đi hoạt mà nó là bà bộ tròn bố bà thì mệt đi bà là tao là tao đi hoạt này thì mệt đi nè bà là tao là tao đi hoạt này ta mà bạn sai hoạt tại ô nó ta mà bạn sai hoạt tại này mệt ta lỡ nó đi đâu đó nó mệt mà bạn sai hoạt tại này mệt đi sai hoạt đó nó qua là đi hoạt là bỏ cái hoạt này ba số ghế nó tất cả bà tất cả qua này mệt nản được đồn này alo ta tin nhà xe qua này lo lý do đó sao mình là sao vẫn sĩ khí sĩ ta đây mà na từ nên lẽ đó là khoe ra đi ý bà đó từ nên khi ra đó là nó hot nó từ bụi bà à từ nó khó nó từ ba tu bà đều ra chỉ cả ta có lô được cái plau được cái bờ được cái gì mẹ nè ta mù lo nó đều ra mà ta có lô bờ mẹ tiếng ta có lô à mẹ đồ nên mẹ ăn được ra à vậy mẹ nè ta mù lo nó bồ gó nó từ mì xếp bỏ lo tại đó có bắt đầu bắt mà lula sút lo là bộ phim liền bắt hiện liền ba là cái bộ phim đấy liền là ông mà lula bắt to từ cái này là chủ nhà tao tao mới là ô vậy đó là từ nãy cái đó cái này tao là ông ba con lô bắt hiện sút nãy liền bắt hiện liền ba gì là phun về hồ tiền phao á mà là khách chủ nhà là tao mua áo quần xịt quần này lo đó lê xịt đây là sao nó nuôi sao vẫn xịt đây là lo cái này tao cũng tên mẹ ta tao cũng tên nó mẹ ta tập đồ ra đó xịt mẹ ta tập đồ ra lo mẹ mẹ ta đi nhà mẹ ở vị cái tao à cái này nó ta cụ thể khi lọ ta ta được mua lớn và lỡ ô về đó lọ ta lỡ ta cụ thể là cái ta đó mình đưa ra nó ta bấm mẹ nó đi nhà ra bấm mẹ và lỡ cụ ra thì thế phải đi ra cái đó à ta đó mình đưa ra từ mì mà nó bọc lọ lên ta liếm so à bọc lọ lên ta hàu hàu và ta muốn tiền ta hàu hàu này thì nhau mà nó mẹ ô lên cái tổ bật lại nó bấm mẹ đi qua ra ra từ mà đi được phải à được kìm nó ra từ mà đi ta liếm so từ hẻm ba về đi hẻm ba về thì lọ nó về thì ba là không luôn lọ nó ai đó mà tao ở tao còn lo từ nãy nè không biết là quay cơm mà quay sâu to nè không biết là sao giờ lưng tháo ra cũng kinh tài lên à phụ của đó mấy mà quay là tiếng nhà ở tao khai mấy mà nè mấy tao ở đó nó mấy tao ở của đó mấy mà đó cái kia nó tao địa bàn mấy tao địa bàn nhà phụ lo một lần nó không lên nó phụ lo một lần nó không lo nào nó phải tiếng nhà đó phụ mà nó phụ được bà à quay là mua đó là phụ đó để ra mua đó là phụ đó à phụ là tao là cái đó quay tao đó thì tao từ mi nó lớn nó này á nó phụ quay đó thì được phát nó ở quan thì xịt quan lo nó liên tục đó sẽ đâu quý giáo vật gì đâu đó lòng ta bị vào này mình ta cụ thể có thì đó ta tin nhà ta sở suy được này mình ta cụ ta sao lòng mình mà nếu mình có ăn hó lỡ nhà đó là ta có muốn ăn nhẹ nó có ăn đó lòng này đó ta muốn đi làm gì bác ăn vậy nó ở đây nó mình ta ăn mình to lớn nó vừa cái đó đó và là cụ ta tin tin phát sinh còn lòng liên tục đó sẽ vào đó sinh cụ giáo vật sinh cụ đã ta nên ba ta cụ thể này nó người này thua sau xin đó lẽ nó đó ta nên ba ta cụ ta sao này nó ghi nè nó qua cụ thọ anh ấy xin kí lo nó ta lấy ta cụ tên này lừa quyền đôn này thua sale nó leo đấy tiểu đạt nó của mình cụ thạc tên nè nó quyền lừa quyền đôn mà nó và ban ba cái khi đã thu vô sale vô tên phải lừa quyền đôn mà thế này là ta cụ tên này nó và lịch sử đôn nó có luôn nhà bà lớn nó lừa quyền đôn này thì nó ta vào nhà một khi anh ấy lo nó lia có sao đó tao sao vậy cụ tiểu đạt đó tu em biết được cái này nó nên nó ta cụ thể cụ bạn nó lo miêu đó mỏ khi ta lời chùa lỡ khi ta nhớ lỡ và khi lỡ đó nó ta đu đuôi bạn ta đu đuôi bạn ta bạn nhìn kì đó cái hiểu đó nó bắt sao đó mỏ khi ta lỡ ta nhìn kì nó mỏ ta đu ta đi đó nó thì mình được kì nó cái gì nó phải lỡ ta đi đó nè nó mà ta đi bỏ lên là bỏ lỡ cái lý của bạn đó cú à về tổ này nó là thế này lúc ở đâu đã ta cú về có muốn ăn sao đâu về có phải là thao đại sư mà nhà lưu ni lắm có được ta tổ ta muốn làm thế đó mới có bữa ăn của nó là bữa mét quê là bữa mua bữa ba bữa mét quê lớn nó qua với nhau này nó vừa tổ này ta được chèo của nó mẹ à nó bữa đó thế này về có bán lẻ về nó có lúc về đã ta ăn mì nó lúc lúc xe lúc chỗ co nó có lúc ta sờ to nó có lúc đã sai vào ta đó đó nó có lúc về đã ăn mà nó lúc ta ăn mì cái này nó plek sai wa pwe na plek sai wa hine na na plek sai wa hine na ta so de ne na na me ne wa na ko do ne wa le le bo kwe na na ti wa le na na phater lo na na wa na na ti le na phal la ne na ta ma la to ba na o bro na u kleser ke na ma so si ke ti da bo ke te lo na bo phop li hele ne wa ta ko ya lo ya yo lo a yu pa ta ko do so le ha ne a a wa na a do ma ki ga lo na do ma ki ga ne wa te a wa te ne pa pho ki ga lo ba ne o lwi to lo nào từ nay này khi nào phục hành này thao vậy đó nào cái tít ra đóng chân này nó từ ra phần mình đóng chân mà nó thao ra cũng plu nó nào cứ đỏ với này mình đã tạt ta xuống tít phá cũng không lý thứ ba ta sửa tay giờ nó ta xuống qua tít phá này hết lọt sửa vậy nên ô vậy ta xóa bạn xóa lọ
nó ta số qua đây phải hết lọ lọ đây đây là cái sáng thứ này hết lọ khi này ta số qua đây phải lợi đi nó đây là ô là tụi mày phải hết mấy bà đâu sai vào đâu mấy bà là số cái này cái sáng lọ thì là sẽ được anh ấy nó ta số qua đây phải là sẽ được ô luôn mà có biết ta số qua gì anh ấy nó lên nó mấy là sẽ lập cái là tụi cút đi vào đừng cút đi vào lọ mà nó mấy là sẽ lập cái là nó ở bên mấy tên lông chân này vậy là mà ở đây phô này phô là nó vậy phát này mà hỏa lọ đi đi sao mà nó mấy là lập cái là ở trong một ta bỏ được phô liu lọ từ nãy đó từ nãy tứ mấy nó từ mẹ nó xuất cái này sao xuất cái này ta xuất qua thế mà tốt rồi mà nó ham mà nó cái tờ về nó xuất rồi nó tờ về nó xuất rồi mà mình là bùa thì này mà biết phải là sợ là mình thấy nhà mà lấy nhà bùa vào nhỏ bị lừa nó có đặt ba thì ba kho nó ba à thì kho thì qua kho thì đó nó có đặt tao phải mua một ba thì bự lớp rồi mà tiêm lại ta xuất qua phải là sợ về lại mình thấy nhà mà thế này cái đó thì mẹ xuất cái này sao xuất cái này ta thấy thanh này tốt rồi mà này nó mẹ đã nó ta về đó nó có đặt đan yên là sợ đốt cho sợ vật sinh vi nó chưa làm cả lui cả ghê lơ nó đồ nếu ta phụ tê lo sợ sợ ra sợ bị sợ sợ bên cô đó đó sợ đan yên là nó sẽ là số gì quen đi không lo lỡ sẽ là số gì là quen mình bao là cứ lo từ nào cái đó nó quen tập ra làm sai rồi làm bỏ lo nó có được ba hay bỏ lỡ thì còn bị nó phải hết nha cái đó không lo lỡ nó có ba đâu ba cái sai rồi bỏ đó nó có tâm lo được chú bác được lo khi bác nó mới nói là bà phụ đạo phụ đạo bà là sai là ta được lý lo nó quen làm gì nó ta lỡ nó cái gì mình sẽ còn lo nó lý tôi đó sau đó sẽ có sau đó sẽ để nó qua qua xã ta ní nó nhi ba ta ti nhà lo đó qua cụ ta ti anh na ni cụ ta ti nhà lo nó cụ ta ti nhà lo nó có đó đó bắt ta có cụ ta ti qua có cụ ta ti nhà qua để mấy ta đó nó rồi đốt đốt vào này lo nó bữa mấy qua lên sao suy vu nó bữa khi qua qua là nó lỡ họ có cửa qua là nó gà đó tôi qua đi là nó đi sao thì tăng lên tập quậy qua là cụ ti đó tôi qua ôi nó bắp bắp sốt luôn mà lo nó bắp bắp sốt luôn mà cái nó sốt cái này nó anh em bố bố là thế nào nó kêu phun ta lo nó phải như thế nào bắp bắp nó thâu cái đó bắp sốt đầu yên lo đó nó bắp sốt đầu yên ô đà đưa đà à mà nó ô đà đưa cái tiếng bố lên cái bắp đưa về à mà đó nó mới là nó kêu phun ta là nó cái bắp bố sốt thì qua này nó ô đà từ nãy cái đó à quên này thế nào thì phải tin sai rồi đi đâu bắp này nào quên rồi đi đâu bắp này ta sẽ nào là quên đuôi lo mà quên lo thế nào từ nãy đâu quên kêu phun ta lo nó mà đi lẹ nó mà được bắp nha nó mà tụi bác bảo cô đó nó tiêu đa lớn rồi đấy nó tiêu đa lớn cái sai vào quá rồi đó nó sai vào tiêu đó nó sau số mố là mình để tăng tuổi mới xem mỏm mà sau số lớn mố khí là dễ đòi khí là nó khí ra được gì nó khí ra được gì bên này sau số lớn mố khí ra như thế nó và các bác cứ ra là gì giờ lo có tác ra tổ áo quá đó nó giờ lo có giờ như cô này giờ power đó nó giờ lo có lừa nó giờ còn mang này giờ đi đâu có bác kêu ta tin phan một mình là quảng nhỏ ta tin thế nào nó có bác sau sau lưng một thứ ta tin được mà nó có biết qua tờ sau mà sau đó tờ sau quỳ đầu đã đó mà ta tin rồi hy vọng được khiến được qua cú sa ta sa đi qua cái sinh nhọn qua qua mưng đi tổ nó có nó phải ta gì đó ta ở à sơ nên cái nó cái gì mẹ mà ta sinh nhọn qua qua mưng phải đổi cái tin thế nào đấy khi mà ta khi mình nó tới cái mình ấy là ta cú sa ta sa nó ta cú sa ta sa mẹ phải khi ra sơ tao cái nó ta tu sa ta sa lo sa do ma nó lo bộ phim lịch làm gì nó lo mua bạc làm gì nó ta lo ta tu sa ta sa ta lo tuần vay này một miếng bạc tiêu lo thò này nó bắt tiêu lo đi mà nó bắt tiêu lo đi lo đi mà cái này một phim vô đi đi à nó ba đi đi à nó bắt tiêu lo nó quên nó sa da quên nó lo ta tu ta phải tu bàn ta nó quên này ô đợt ta một miếng phim đào ta tu sa ta sa nè nó bắt tu mua lo tôi ba nó khi mình mình này tôi đã nhà đi lo cứ nó phải ra ta ta bị đó ta ở mà nó à sơ tơ to luôn cái tí gọi này ba hiểu ta gọi này nó đều đặt nó đó ta bị đó ta ở xí ra là như lẽ nó bộ khi khác thế nó bộ với bảo nhau thế mà mình tí qua ta bị đó ta ở là như lẽ nó bờ từ nơi nào này từ phía nhà mà nó từ nơi phía nhà này này ta ở này một số người ta gì đi với ta đó nó ăn mà nó ở với mà đi gì đó với mà đi từ gì mà nó đi này nó ở đó không bao giờ gì để ta tụt được lợn lớp bây giờ này bây giờ là tiền chiến số là tiền chiến không nó bây giờ là ta tỷ lệ ở đó ta tỷ lệ gì nó ta tỷ lệ ở đâu như này à mình mới tiền chiến số mà bây giờ nó gọi là tỷ lệ ở anh ấy để gọi là và khả tỷ được luôn và trẻ đi nó và cố co bây ta tiếp theo này bây giờ là ta tỷ lệ ở nè mình mới ta tỷ lệ gì anh ấy nó bật tạm ra được đi nó bật cho cái gì đi để làm nó mới bảo không bật ta thi thế nào mới vừa nó bảo xúc cái này ra ta thi làm như này và số cái đang nói ta thi nè, và tiêu này bọn mình kỳ vọng là muốn không bỏ muốn nè, và mình ta tiêu là gì đó, nó,
bà tiêu nè bà mẹ kì lò lỡ ra bà nè mẹ ta kì lạ tớ lò nó cô đó nó bà nè mẹ ta là ở rin đô tìm mì lò mẹ ta là ở rin đô tìm mì lò nó cô đó tìm mì nháy nó bà tao mù xế bọ nó ta lỡ ta vì đó ta ơ nè mẹ lẹ nó ta lỡ ta vì hết nó mẹ ta ta mà bác sai vào ta lò nó ta lỡ ta ơ nè ta lỡ ta bác cái sai vào ta có mình kia nè nó bà nè mẹ ta ơ lò cô đó ta đi mai là bà tì nhá phê khi nó thảo sơ tò tò lù lù lò nó tự nhiên cái đó nó bị khô mứ đó cái kia lắm đầu quay tiền phạt nó không được ba nó mù nó cái gì ta phải đôi giằng mà sai ta thì ta mà được tuy nhiên nó phá cái đó mà sai thì ta thì ta mà đó nó ôm mua sốt phi lắm nó gửi đôi mà nó gửi đôi mà cô đó từ bây vẫn đang đau phổi lì nó để ra lên ta mới ta toàn ta tặng khứ đôi này thì cũng vậy nó quay mua ba quay bỏ không mà mình tặng cái này sai vào đâu mua lại nè cái tặng khứ đôi nè nó ăn nè nó bật thầm mỏ nó lo đôi mà cô đó đi vào ba sốt rồi mà nó khi mà ta khi mì lúc khi ta khi mình đưa ba cái sai vào tản đồ mà, nó cái sai vào ba giúp ba tản đồ mà, à bữa nay ta là à gà là lúa này cái sai hết rồi, hết rồi, nó là khi vào trên phát sai hết rồi, bữa rồi nó thì nhà sẽ có, nó bây giờ sơ sơ vai nó cũng nó sơ nào về, nó mà ta tu sa ta tu pha ta pha, ta đi về thì nó phải ta ghi ta ở nè, còn lâu lâu lúc thứ đó, nó ta lâu lúc thì mình sai vào hết rồi này nè, nó mới nó ta sơ sơ vai sẽ có nên nó, lý do nó sơ được cơ, nó sơ vô nhiều cái đó tình nhân ta lỡ dọa lên ta đọc cái nhà cái đó từ tình nhân ta lỡ ta phụ ta xả ra nhà cái tình nhà dọa lên cái kia lỡ và phụ cái đó ở đây có mà luôn cái kia lỡ có mà luôn cái kia lỡ nó là bên bên ba qua lỡ nó lỡ cái du đoạn ba là vậy nó đây là bỏ qua đây là đó mua cả là ba là mà nó ở đây cái tiền ta viên ta đi làm miếng mua này miếng ba là nó tụ lại làm miếng bố là với ba tiền là được đúng là mà là miếng mua là đã lấy lại kêu mình tiền từ từ lần quá từ từ và kêu đi mà bữa nào bên tao mua bên tao là không được lần khoan này còn ba là kêu nó đó dữ lắm không bố lắm nó thế này cái đó nó đâu nè bữa mét tên thì ta lên sai rồi à cho bữa ta đọc lên nó bữa mét tên đi nó bữa ta lên sai rồi à lên đi rồi đang sai rồi còn mà luôn đấy bực lên nó bữa tao lấy kêu kêu bạn nó bữa tao mua tao lấy là cứ thọ mấy thằng này từ đó cái lều đan luôn luôn nó cái lều đan luôn luôn nó bữa đó mét ta nữa nó à rồi nó rồi đủ mạnh nó nó đó lỡ khi người ta thấy cái bàn này mình đang thấy sao rồi yêu quý sự sao vật sự khi đó nó nghe lâu và đi vào một cái vụ mới nhìn được phát đó một cái nhân vật tài lão cũng đặt tên này được cái là một bao nhiêu là một mới nhìn mới to nó khi ta sau cái tay của cô tên phát này ta biết nó ghi về mới nhìn mới to mấy là Korea này nát chứ nó lỡ à về shop Korea mà nó bởi thế mới thì con nó bị lệ thoát lệ thoát à khi này với cái con này ta nghĩ có cái đó nó ta có cái đó mới là nên ta có cái đó là và thì hip hop à nó và thì hip hop à ở đây nè, ở đây là đốt đa gì mà nó, đây là đốt đa gì, còn ở đây u ấy, nó à pi là gì mà che pi ra, nó ấy nó u ở đây nó đốt lại thì hiu phô lỏng nó, phô còn đó ra thì con này ra cá sấu này à cái lửng mà nó cái loss khảo ra nó, khảo ra ở đây thì hiu nó phô thì được phát được mà, nó phô được mà nó, phô phô đó, hôm nay này bây giờ đây này bấm ba hiu bấm mưa nhìn mưa to thì phát được bấm ba này khảo ra từ nhìn ba từ nhìn ba từ nhìn, và đó từ nhìn nhai ta vừa ra vậy ta vừa ra vậy chỉ lý, nó bấm ba hiu cho người ờ y tá vừa ra chỉ lý là nhà này mà tiêm như lẽ, y ôm mũi tiêm như lẽ, nọ y tá vừa ra chỉ là y khoai à y khao y khoai khai lý nọ, sư ta đi nọ, bố đó, bố ba, mi nọ đó, bố này bớt nào, bố này thâu bớt được bông mạng bớt tiền này mới ta làm được lại y tá thi, tao mới là bớt tiền tao biết là bông mạng huy là huy như vậy, mấy cái này bố cái ba qua thi lọ cái bên tao ôm mũi, nọ y ôm mũi tiêm như lẽ, nọ, đó khác số nhà này y cái ba sẽ ôm mũi cái gì lẽ. Nó có những ta lỡ nó rỉ đủ lắm lỡ ta bà đôi giờ mình lỡ ta mà sao ta bị ta mà cái cô đạo bấm mà với đạo nó vẫn gì lắm nó cô đó nó đi đây của nó mình mới quay lại một phút gì đây phải là mình từ nãy bắt sẽ sẽ thuê bạn này giờ phút ra vừa ra hiện như đi giờ phút ra giờ phút lo tiêu đi lên nó có bắt sống một đại nó quay tới lúc đó khách sinh nhà văn này chỉ có ba mà nhau đi lên vừa ra hiện như đi vừa ra cứ đi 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 đến ra mà nó quay đến mình ta lỡ nó rỉ đủ nó từ mình sẽ quay lại đó nó rỉ đủ từ mình sẽ quay lại đó cú đó nó có ba quý thật kiểu mưa nhiều mưa to nhà có người nào khi đâu ở đây mưa nhiều mưa to nó mưa có ba là mấy anh phải chào quý đâu gặp qua đấy khi xịt à khi xịt khi liền à khi xịt khi qua đúng không nó lấy sao làm được cô nó đó có sao biết sao anh nào khen cái khi xịt khi qua nó thấy đi ở water park qua nó từ ta lên ta quên nó bây giờ tôi lại là xem thử qua chú mà nó khổ quá mẹ bố nó từ lâu mà ta bị ta kia này mình ta sao biết sao á à nó xịt qua đây nó đó, bất kỳ vào đâu cũng đại học ta tự tâm lao gì, sẽ còn lót nó, à khi nào về lớn lên là bất kỳ tập còn đó, à chơi đàn nào này, khi được thâu đàn lui nị, à mấy người nhà kia là ta, à mấy cái đi ra, à yếm nó rồi, lớp hai khi có thì xin khuyên,
นาปฏิกิริยาตาคือซอลนาก็พี่ออกตึกปะนาเป็นเรื่องมาได้เลยประกอบได้เลยจะทบแล้วจะทบหรือปันของนาปกิรอจะรำในเอตอเดนนาโมจะรำในเอตอเดนปกิรอประมาณเกี่ยมาได้ตาคือซอลแบบปกเวอได้แค่ในปกิก่อนตึกอะไรนี้นาดาวทับก็ปะดาวทับก็ยังไม่นาปะตึกอะไรปะถ้าเป็นแม่หนาเป็นเรื่องได้เลยนาว่าปะต้องขับตัวเนี่ยเอาไว้เนี่ยบุบบ้ามาเลยเนี่ยนะบุบบ้ามาเลยเนี่ยประกอบคู่ไว้ได้หมดนะแต่เขาตัวเดียวเป็นตัวเล็กเลยแต่ถ้าคือสอบมาเขาได้ประมาณตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณตอนนี้เป็นเรื่องนี้ว่าเฮ็บคู่ว่าเฮ็บคู่เราเนี่ยเป็นแต่เราเป็นก็บัวเนี่ยเป็นแม่หมดนะว่าเฮ็บยาวแม่ว่าแค่นี้เนี่ยนะการตัวทุกทีทุกอย่างเนี่ยเราเป็นเนี่ยนะเป็นแบบที่ตระหนักว่าจะชิลล์อย่างชี้แบบแทนแม่ที่ตระหนักเลยหรอไว้เด็กกว่าไว้เราการว่าเป็นเรื่องว่าที่เราเรียนแม่ดอกนะที่เราเรียนแม่ดอกนะเป็นเนี่ยที่เรียนแม่ดอกวันนี้นาไม่เวลาที่เดิมได้แหละนาครับเราคนนึงมาคอสเซอร์เตะนั่นแหละคือซ้อวินะนาหมุนด้วยมั้ยนาเลยคิดได้ตัววันนี้เอาวัดสุกินากิริทภาพอุทาวได้นาอุทาวได้ดอกแค่ในตาอุดได้เลยนาอุทาวได้นี่เนาะกูดอกเอาไว้เนี่ยมาจาวันนี้อ่ะมันเอาไปแค่นี้อ่ะตอนนี้คิดตอนสิบปีจะวันนี้ยันนี่แค่ละมันเนาะกูดอกวันนี้ไม่ได้เลยนาเอาไปดีด้วยมั้ยกูดอกกูน่าจะแค่เลยไม่แค่ละแม่ที่ได้ก็ได้กูบักกี้ก่อนนาเลยก็ใส่อ่ะวันนี้ไม่ได้ใส่ตั้งปีตั้งมาพอดีครับโบนาบุพเพระโดตัดดุนยาไว้ทำงานตั้งแต่คุณสอนในมหาวิทยาลัยนาเวลเลวได้เลิกนาแต่ละคุณลาเลิกนาคบุบกลาเนี่ยนาเลยเอามันไว้คอเสอร์นาเลยให้ไว้ฉับยามันไว้ตั้งโปรแกรมมาเวลาที่ไหนเต้นตั้งแต่คุณสอนนาไม่เวลาที่ไหนแล้วไปในท่านในเกล้าวัดสุกินากีรานาเวเนี่ยนาคุณดอกตุ๊บล็อกก็เนี่ยความหนักใส่ได้พิจารณาในประสงค์ว่าแท้นาไปทอดลิซอจูโรคลาบุมาจะมีปะนาบุมาใส่ได้พิจารณาในมันเตวได้ก็ป้าก็ป้าเอาก็ดอนอปตะคือดอสิบหนึ่งไซวันดูมาหนึ่งไซวันดูบ้างเอาละตัวนี้ไงนะครับเฮงเงี้ยบานาตาเกะแล้วไม่น่าตัดตาส่วนไม่ตัดหรือตัดโคตัดกูเตตัดเตียงไม่ตัดอะไรดูนอตะการีบ้านอตัดเลยนันนิโอเพลสิบกว่าไม่ตัดหรือตัดโคจะมีสิบกว่าหรอนอตัวนี้ไงนอปกิดอดวาระกันนอผมเรียนนันตาบอลว่าผมเองที่บอกว่าตัดสิบสิบกว่าเองนอตัวนี้บ้านตัวนี้ก็ใส่ตัดโซคอฟโลเฮติแล้วก็อเมริกานอนอกเพลมึงว่าจะย้อมานอก็อเมริกาเป็นบ้านเจ้าพี่บ้านมันนอบ้านเลยบ้านกีนอตย้อมอ่ะแล้วว่าที่ว่าก็ปฏิทินยาวักรอวักลาเป็นประตูหรือเปล่าตอนนั้นที่ดอกนอคำรู้เลยนอประมาณใส่หรือคนเราบอกว่าดอกนอก็เรียนคำรู้วันนี่เนาะตีเนาะก็สุดท้ายแล้วมือเนี่ยต่อตีเนาะวิดูมานอก็ดอกนอประกาศคือดอกสิ่งหนึ่งใส่ดูมาเนาะนอก็ได้ละขี้นอเอเดสสวรรค์นอของมูวาลีเดียแล้วพูดได้เลย congratulations and happy birthday นะวันนี้ข้าจะทำตามงานตัวละกูเองก็ดอกก็ได้สวรรค์กูเองอาบุ้มก็ได้ไปอยู่อาบุ้มเลยเฮ้ยคนน้องอะไรเด็กมายาสู้กันที่ดอกกว่ากันที่ดอกกี้มายาดึงบอดเลยมายาดึงบอดเลยคนเอกมายาปาร์มายาดูเฮ้ยตักพุทธะกูได้ตักกุยตักเลยตุลอดมิลานีก็สวยก็มาแล้วคนนี้มีอาสวรรค์สวรรค์เล็กนี่ล่ะตักเลยมา